Good morning everybody, welcome back. Masih bersama Pengen Mas Kisut. Banyak yang belum tahu bagaimana cara membuat meja dengan benar dan baik. Kalian bisa tonton video-video saya sebelumnya, step by step. Nah, ini salah satu tahap yang paling menentukan hasil kinclongnya atau tidak ya. Nah, nanti pagi ini kita akan melakukan tahap finishing, yaitu dengan membeliturnya dengan pelitur moilek. Nah, ini sudah halus guys. Kemarin ini kita lem, nah ini maunya bolong ini. Nah, pokoknya kita akan amplas lagi. Ini kan kalau dimolek itu kasar lagi guys. Nah, jadi kita harus mengamplasnya. Ketika sudah di pelitur kemudian kita keringkan, kita harus mengamplasnya lagi sampai seperti itu. Nanti sampai 5 tahap ini kayaknya. Oke, stay tune terus pokoknya. Oke, selalu jaga kesehatan ya guys. Oke.